Mo pura silak philak khaijak iko naikha di. Iko. Joliman. Jadi ke phunuk ta. Oro to naila. Pura bwtwi kwran khe phwranwi. Haiphano 80 rupees ni kom le manglak. Hello, good morning, phung kaham jotono no, haino hai lamsogo ani channel o, tei jotono lamsogo tini ni kwtal vlog o. Kha khaio norok jotono kaham no tongna, angbo kaham no. Ang khe tini belai no tongthokjak, tamle hinba ani ma bai baba tini phaijak. Hinkhe mani bagwi ang rignai pai tonimani tabuk mano phunugwi tongo, na naithokjak kha hinwi. Hinkhe norok khe mani bagwi ang rignai pai tonimani na naithokjak kha comment khlai sadi. Omo hwnkhe kaisa parcel sokphaijak Flipkart ni. Hinkhe mano twi phaikha ta, ang para ni address mang rwjak bwla. Hinkhe Flipkart ni kaisa parcel, bisi to torya chikon sano, haiphano belai no naithok. Hinkhe norok nugwi mankha na iko. Hinkhe obo ang boro tonina bagwi pai norokno tabuk phunukgano. Ang manwi order khlaikha hinkhe kamini address mang rwjago. Hinkhe ang to duty thango phaio, hinkhe to manwi receive khainai kwrwi tongglak bwla, aboni bagwi ang para ni address jago mamang receive khaio, hinkhe bo tini phaikha ba twi phaikha ta. Hinkhe na naithokjak kha nailai iko naidi, ang khe belai no naithokjak kha. Baba hinkhe sokpaikha hinkhe no thui si nagra kha lengjakmani satungni bagwi, tabuk hinkhe wakre mosteng khlainani bagwi wakre khugwi tongo. Yango hinkhe mui masing bai sajna bwthai aondru khlai paikha, tabuk hinkhe to sarik chwngwi tongkha do. Hinkhe ani night duty tong bwla, aboni bagwi iko mai mui songlai tonglaio. Ang to tini songna nangya, ma bai baba phaijak ba borokno songlai tongkha. Wakre mosteng khlainai, hinkhe mokhe wak bahan bai chakumura songwi tongo borokno tumani. Hinkhe ani cousin sister song bo sokpaikha, cherai rokni bo exam paijak, chwng gana gana no tong bwla, hinkhe borokno bo ringwi nakha ta tini dinner khlai lainani hinwi. Hinkhe borok kanwi hinwi tongo ta, nwng khai chwng phaibrung brung ma tongya, night duty mang, night duty mang hinwi. Hinkhe ma song bo night duty ni dino mamang sokpaijago, hinkhe aboni bagwi ma tongya ta borok bai bo. Hinkhe tabuk ang khe mai twi chawi nai, night duty se ma thangra nai. Ang sokpai si tongphaikha iko ani duty bus. Hinkhe tabuk ang bus kawi nai, duty mas ma thangra nai. Phung kaham jotono no, tini hinkhe ani second night paikha, tei salsa tongkho night duty. Hinkhe tabuk nogo thangwi kisa rest ma khaiano, ma song to phaijak, mai mui songna nangla. 2000 years later. Duty ni nogo sokpainai, rest khaiwi tukui musui tabuk khe mai chanani nai tongo. Obo joto ma mai mui songwi kwlangmani, hinkhe ma song to thangwi si paikha, horsa no tongwi mansio, samung tongmani bagwi ma thangkha. Dibor kaham jotono no, sab sabo dibor ni mai chakha, ang khe tabuk chanai. Mani yakni mai mui ma chaya baluk suka, ang bo nogo thaya baluk kha, borok bo ani aro phaiya baluk kha, tabuk khe chasinai. Tabuk khe mai chasinai, mai khurui nakha. O chini chamung rokno five star hotel ni chamung phan paiya. Yango wak bahan bai chakumura songjak, moso kwthwi bai tok bahan mosteng khlaijak, sajna bwthai bai mui masing aondru, wakre mosteng tei belai no special o jorani muya tai tha bwtwi rusun bo rijak, bahai bo motom mani. Sari kaham jotono no, tabuk khe ang kamio se thangwi tongkha. Ani night duty 3 days complete wngkha o month ni, o March month ni ta. Hinkhe tei 3 days tongkho, hinkhe abo wngkha hinkhe 26 ni hoite wngnai, 26, 27, 28. Hinkhe tabuk ang kamio se thangwi tongo, norok bai nogo thangwi malai phinai. So ang sokpaikha, yang baba bo waisa bai ano mal gari twiwi nasingjak, bobo nogo thangya kho, hinkhe tabuk khe iko thanglai tongo chwng nogo. Mai bo khuisuka, ang muktwrwi bo phaisuka, lengmani lengmani. So finally ang nogo phai sokpaikha, lengsuka lengsuka. Hinkhe nok to sawi no mano ani tini night duty paijak tongmani, hinkhe ba night duty tabuk agini hai kisa phano rest bo ma khaiya, pura asugwi ma tongo. Hwnkhe aboni bagwi kisa phano thujakya, hwnkhe nogo duty ni nogo phaiwi kisa thuka, adha ghonta rok thukuna, hwnkhe no bwchawi nai tesa town o ma thangkha, hwnkhe ba manwi bo paijakna tongo. Hwnkhe ayang ni phaikha hwnkhe no yango phaipaikha, para phaipaikha hwnkha ba. Hwnkhe tabuk lengsuka, mai bo khuisuka, hwnkhe ganti nogo thangna kho, ani bagwi tamo tamo mui song tonikha naigrana kho do. Iko nasigdi, omo hwnkhe puthi a kotor kotor, omo baba thokjak kho, ang khe amswk thokjakya, ang khe baja hwnkhe simi thokjago, omo khe toktwi songjak, toktwi mui, obo hwnkhe wak bahan rukjak, ang tabuk obo wak bahan mosdeng khlaigrana kho. Naigadi guys, jami tormani, jami tormani, omo hai jami, a jaga o hwnkhe, Agartala o hwnkha hwnkhe thaisano 80 taka rok nangan, chikon chikon se tabuk jami aswk khe dam, 100 taka phano se sanwi tongnai, borok to hansi morok khe sano, chikon hai tormani. Chikon chikon se thaisa 20 taka sai tong khe obo bwska phano 100 taka rok sanano, hai phano 80 rupees ni kom le manglak. Omo jami wak bahan mosdengo rwnai ang tabuk khlaigana kho. Ri rok naitugwi maya hwnkhe no bokhorok nosto wngo. Ani summer ni shirt rok naitugwi se maya wngwi tongkha. Hwnkhe o Godrej hwnkhe to baksa to saimanna ang ani YouTube ni first payment bai paimani. O jaga o joto ani ri mang dajak hwnkhe ani summer ni shirt rok naitugwi maya wngwi tongkha ta. Ri ekdom naitugwi maya hwnkhe no bokhorok nosto wngo. Oro to naila. Oro kwrwi bwlasa. So finally ang je shirt no naitugo mankha, aphuru hi wmtwi wng tongkha hwnkhe ba sijak ya wngwi tongo ta. Hwnkhe tabuk to summer phaikha, winter season to paikha. Hwnkhe jephuru winter season phaiphuru ang summer ni dress joto nogo rohorjak. Hwnkhe ang joto tabuk khe summer ni dress talang thangbai sinai. O shirt no belai no chumthogo bo, omo bo joto obo summer ni. Hwnkhe jeta ani sinjo warmani ang nokno phunukgano. Iko naidi guys, iko omo bo sinjo warwi sika. Aswk khe chumthok o shirt rok. Joto summer ni bagwi ekdom perfect ta, ekdom comfortable. Kok kolom ya, hwnkhe tei kaisa hi omo bo pink colour ni. Ang to kisa printed shirt chummo. Hwnkhe iko omo bo warwi paikha. Iko naigadi. Amswk kaham kaham shirt rok warjagwi naidi. Tei kaisa tongo, omo warjak. Omo pura silai phila khaijak iko naigadi. Iko. Joliman. Jami rikha wak bahan rukthani. Hwnkhe pura bwtwi kwran khe phwranwi muphurnai. Moso rok to sokya kho. Mai bo khuisuka, wak bahan rukmani munwi paikha, tabuk khe mosdeng khlai sinai. Moso bo already munwi no tongkha, tabuk moso dengna simi baki. Hwnkhe wak bahan mosdeng khlai paikha, donia bakhor bo riwi rikha, tabuk jami bukur simi risinai. Hwnkhe belai belai khe hambai tini ni o vlog no puilani simi paithak jora nai tongmani bagwi. Taisa dakti no malai phiwano kwtal vlog o. Bye bye.